uno ndi msonkhano watu wankhani mwamva zambiri timafuna tsigule bwaloli mafunso mwachidule kwambiri. We don't have all the time on earth, tikanakonda nthawi tikanakhala nayo, koma mwa inu ni mbona tulankhani kuti nkhani ya malo tikucheza m'Malawi. The floor is open. Zikomo kwambiri. Ndine Franklin Mtambalika kuchokera ku Zodiac. Ndini mafunso awiri. Loyamba likupita kwa amene akuchokera ku Kasungu. Boma makabutsera kunduna wazokopa alendo, mafumu achulu, alukwa komanso anthu ndowala ndi abungwe la IFO akuti anthu 19,000 apindula ndi ntchito zimene bungwe lagwira kumeneko, atetezedwa kunyama komanso kuti ntchito zoti anthu atha kumapeza phindu moyo wa tsiku ndi tsiku. Nde mukudandaula pano kuti mukuwapatsa 7 days kuti akuyankheni madandaulo ano. Amalawi amvesiti ndinali konko pa 12 August mene akakapereka mpanda umene IFO anamanga otalika makilomita 133 kilometers umene anapereka kumene kuti ngati ina munalipo mwina mutha kundithira umboni. Amalawi agwire ziti. Funso lachiwiri, anamiwa munatulutsa kalata dzana kupititsa kwa DC wa boma la Tcholo, Harrison Kupanga, komanso mwayipanga kope ku ACP. Akupanga kuti kafukufuku wanu ndi osalondola, mupite mukachite kafukufuku wanu olondola ku Tcholo kuti Amalawi mauze zoona. Mukutipo bwanji? Ziko ine nkhani ya malo ndimakhala nayo personal ifachona kuti nditati ndagwa pano ndafa kuti mukayike thupi langa mukachoka mmuzi mwa Kapichi mukawoloka mafisi mukalowa mu estate kukayika thupi langa. Zitondauza kuti yani mmene amazikondera azungu sakanatenga malo kuti kuwapasa makolo athu kuti akhale malo amanda. Mbiri ilipo kuti adachita kuwathamangisa makolo awo. Ndipo popeza kuti kunali kayi utayikidwa anthu kumeneko manda anasala kumeneko. Ndiye mukamandimva ndikuyankha nkhani za malo sinimakamba nkhani zokumva, nimakamba first hand. Lelolo pakomo pathu pa matiki kuti mupite kucholoko kukapichiko kukhonjeniko simungakawe nyumba pange kakhale chimbuzi palibe malo kulibe. Now it is a mockery and it is an insult to the people of Tcholo kunena kuti malo amene pana anatengedwa mwankhaza nikuyikapo mbandanga estate, malo ajabwirira malo maboma ndiye mukapasa anthu okudya bwino kuti azimangapo nyumba pamene pamalopo pala anthu akulimapo. Ndiye mafuna ndayankha DC kuti amene amaziwa bwino za good governance amanena kuti any law that punishes the people instead of saving them is a very good example of a very bad law and it should be resisted. Ndinene muchichewa kuti bwana DC kucholoko mumve pano lamulo lililonse limene limazunza anthu mmalo mwatumikira ndi lamulo loyipa, ndipo nzika zabwino limene lamulo lidane nalo, ndipo kumene kuti bwera malo amene usimugulisa malo amene abwerera kwa anthu apo ayi ndiye kuti ifeyo anthu fe amene tikusowa malo ife muona nafe chochita. Ndipo Franklin mukupanga koti kalata yakale lero ndalemba kalata ina ndapitisira a PS akulands ndi a Minister Deus Gumba komanso ataita zimvalo ndi Solicitor General kunena kuti malamulo akugwisa ntchito akususana ndi constitution imanena kuti you should use delegated authority to save and protect public interest. Now public interest kucholo ndona kuti anthu malo kulibe anandilo nthawi ya Samunda ndiye ngati papezeka kamalo omwe wa estate wo anika gwirira kwa anthu osatapite kwa anthunso ana majabwino. Lero lo nifandi kuuse ni mulamulo wa MCP munthu amene ngafuna kumanga nyumba ndina majabwino ndikunama ikonomi nasi yakuyenda kalikali palibe anthu apanopa akuvutika kuti aje anthu sakudya. Ndiye lero malo apezeka tikatengeso tikapasana majabwino sitilola zimene zositeka. So kalata imene mwapanga kuti ndi akale panopa ndalembera a PS Kulands fa ati malo zosekeza ati kwambiri ati malo ali kucholo kwa malo ndi alands amangwetu. What are we smoking? We need laws that should protect indigenous Malawians. Let's be serious. Malo ndi kuyambira kalinkale pali farm ndiye kucholo malo kulibe alesa akuziwa anda achakwera nalo njeza anthu akucholo kunena kuti azawa pasa malo. Lero malo aja ati abwera amangepo nyumba. Umunthu uli kuti where is humanity? Parliament anayikhazikisa kuti tizipanga malamulo oti asititumikira osazipsinja. Ndiye ngati pali lamulo lotavuta sitaona pasolo pamba naita nisa parliament kukasintha lamulo lovota zikukanika bwanji kusintha lamulo la malo. Mziko muno malamulo asintidwa ngati chifukwa chake ndikuuzeni
malamulo amalo mziko muno amakomera anthu olemera chifukwa choti anthu andalewa amakatenga ndalama kwa anthu amenewo. Njere unifuna kuti sana kavote atiuze kuti nchidwe mene utheretu. Ngati nchidwe mene usitilimbana nawo, situthana nawo, tizingovota kuvota mopepera. Ndifuna ndibwereze pamenepo kuti malamulo amalo malamulo sachilungamo. Chifukwa chona kuti malo ambiri anthu amene akupinja anthu ndi anthu olemera. Ndi kumene anthu andalewa amakatenga kuti ndalama pangira kampeni. Ndalama za magawana. Mwamva kale kukasungu kuti atenga malo kupasa njovu. Chifukwa chani kuti mufufuze mpeza kuti anthu apasanapo ndalama. Pajamai kuhusu anena kale kuti boma lindira katangale, ndila anthu akuba. Ndiye kubako nkhani ya malo mutisiyire. Munakamba nkhani ya kukasungu kunena kuti anthu 19,000 apindula. Anthu osewa wabwera apawa. Nkhope za kukasungu zikuoneka kuti zipindula. Ndiyeso nkhani kwa inu a Franklin. Atula nkhani. Munaphunzitsidwa ukadaulo wina. Musiye za mahisedi akuti muziyamba going below down behind that story. Muone kuti zimene akunenazi. Kodi pansipo pakuti chani? Mahisedi wakutera kuti mwapanga nthawi yaitali. Nikupemphera media onse. TN we should go investigative. Chifukwa PR kumbuyo kumakhala malaise. PR pansi paja kumakhala operation. Ngati ziko la pansi likuonongeka facha public relations. Zimene malemba zimene tikumva masiku ano nkhani zimakhala kuseriko. Kukasungu munapita kucha. Kunsonkhano wa anduna a finance. Mukuzawa kuti kufa anthu awiri kumene kucha. Mupite mukafufuze. Mubwererenso kasungu. Sono fuso munafusa kukasungu tayankhani fusule. Akuti mukupindula ndi mpanda umenewo 30 seconds nthawi tilipo. Okay, chilungamo cheni ndichona kuti makomiti sakupindula ndi mpanda koma anthu ukuwapatsa chipsinjo. Ndikamba panopo ngati unena kuti njovuzo zaphapo anthu more than 6 zolima zawo zinawonongedwa andi panopo anthu akusowa kokhala ana amasiya kuvutika mwachitsanzo ngati amayiwa nditune kuti tupindula chani. Kandi ndionera kuti anthu tamba kuyankhula apeze kuti kutsogolo kwamboyenda mmalire. Ndife what we are saying is mpanda usunthe kuti ufanane ndi kumene akuyika mmalireko kupindula tipindula liti kuti panopo anthu akuvutika. We are the victims. Ndezoona zenezi zimene fetu kutani tikunena kuti sitikupindula koma kuti pasa chipsinjo mbali imene njovu zimatuluka, mbali imene njovu zinononga manyumba, komanso mbali imene anthu akusowa polima. And what we are saying mbali imene minda yatengedwa apange shift wayayo apite mmalire kuti ufanane ndi kumene amba kuyenda mmalire. Zikomo kwambiri ndikupita ora kuyankhani. Yes mwina limene likhala lomaliza chifukwa cha nthawi zinazo tipanga 1-on-1 sitimathawa mafunso koma mundivomeza kuti tabwera pano nkale. Ndimafuna ndifunse maka kudo wako. Nkhawa yanu ili pakuti munalandira ndalama zochepa kapena nkhawa ili pakuti munagulitsa malo koma malo osakugwira ntchito. Ndimafuna ndimvetsetse pamenepo. Nkhawa yathu njakuti aliyense amene amakhala m'malawi muno amadziwa zoti akamagulitsa malo limakhala thandizo komanso umakhala kuti mwina uli ndi vuto limene ufuna uthandizike. Malo amene adagulitsa ngati kudowa pamene magulitsa amatiuza kuti gulitsani malowa chifukwa choti inuyo mufune musafune mukapanda kugulitsa tikulandani paulere. Ndipo aliyense amakakamizika kugulitsa ndipo limadziwa zoti kakhala kuti agulitsa uku tikagula ena malo mosavuta koma kudapezeka zoti malo yake limasinthana chimanga ngati nthawi ya njala kumapezeka zoti mwina munthu akamva njala amakanika 50,000 nkumpata tikapita ngati kwa bwana uja kuti gula malo uja mapezeka zoti akuli andalama usatumiza ozungu. Ndipo kuphatikiza apo wanthu matupira ne kuchako kumakanika zovala ndi mafoni kumasinthana malo yaja. Ndipo nthawi yakwana yoti mwina ndalama zijalikatenge aliyense indirekezeneyo munda omayi wanga ndakulitsapo 4 acres. Ndalama imene ndakatenga titapita kusalima ngati ku banki ndakatenga ndalama yokwana 300,000 pa ndalama imene akuizana pa 4 acres ndikuti pawani ponte yakuti inayo chimanga 50,000 koma ndalama imene dakatengedwa ngati kashi pa tsiku lomaliza 300,000. Ndi chimene ufuna nkuti iwo matilonjeza kuti ife tikagulitsa malo yaja ndipo tikagula malo ena ndiponso ophatikizapo malo yaja wadatigula mochipa chifukwa ife America tikugulitsa tinkati kugulitsa koma udapeza zoti malo yaja amene amatigulayo amati ayiboma limene lukakamiza kuti inu mufune msafune murani mugulitse ndipo mukapanda kugulitsa tikulandani mwachani mwaulere. Ndipo ife taona mezi jano chifukwa kuno kumundi ndikaziwandira ndati bora landira chani tingolandira ndalamayi timuona ngati mwina ndalama zijazibwera zonse pakamodzi ife thandizika. Nderi ufuna inu ngati wa mabungwe mutithandizire pakana kuti boma litengepo gawo lilifufuzire
kuti kodi ife tipanga yani pakana kuti kalima kuti chifukwa pano pene munthu tukankhala ndipo rumaona anthu ambiri aumalima mekuku koma rumada bwakuti amene aulima angwa chilendo okuti olumapanga lendi kwa azungu kuja ndiye sirudza kuti amene apangisa lendi ndi azunguwo pakena kuti kodi ndi anthu oyang'anira pamepopo koma chimene ufuna nkuti aligule modula mosonyeza kuti ifenso tithandizike apo biwo tipatse malo yathu chifukwa malo sitisinthana chimanga zoma kwambiri ku mwina 30 seconds mukuonjezera. ndiyankho zambiri ayi nkhani nja kuti kungafuna malo mindayo nkhani ndiona kuti anthu akufuna malo awo chilungamo sichinachitike ndikupita kuti akuyankhani mwina lomaliza funso limodzi lomaliza mwina angakauche blanket pali lina lake kapena tipanga amene mapangira mucha tisanaseke zonse ndimafuna comrade ndikupaseni 30 seconds mukakauche blanket. Makolo anga ndimati ndikuthokozeni koma tulankhani alipo ena atipeza tiyankhulana musadandaule mtima pansi chifukwa cha nthawi tilekera pamenepa koma comrade mukakauche blanket 30 seconds. Zikomo kwambiri comrade. I think kutseka kwake ndingoliyankhanso mwachindunji funso anafunsa achimwene angalija kuti anthu akuti amanga mpanda ndiye mupindula kodi munthu anene kuti inetu ndili pano ndikufa ndi njala ndeni mukanene kuti usadandaule tikutsekera mukachipinda tike loko udzikhala mmene momwe kuti okuba asakupeze ziwiri izi zikugwirizana chifukwa anthu amene watu chipena kudandaula nchoti afuna malo awo kuti iwo adzilima adzipeza chakudya osati mpanda kuti iwo adzitetezeka ziwiri izi sizikugwirizana. Zikomo kwambiri comrade. Ndikupira kuti amene tili muchipinda muno komanso amene akusatira aona kunena kuti nkhani imafunika 4-5 hours ndifake tanena kuti pamene tukavota pa 16 amene mwazithemba kuti mufuna mukhala asogolere nkhani ya maloyi muchedwepo. What we are demanding is an audit. Malo onse malayi muno apangidwe audit tiziwe kuti kodi malo awa anapeza bwanji akukhala pomotani paliponse pamene simanakhale chilungamo malo abwerere kwa anthu. Chinthu chachiwiri malamulo a dziko lino amalo kwa nthawi yayitali akhala opsinja anthu osauka tipitirira kupanga zimene mpaka naliti ndiye ngati anthu athu asidapanga empower anthu athu osakhani malo tizakamba bwanji za ufulu wa chakudya tikamba bwanji ufulu wa ntchito anthu alibe malo. Pomaliza penipeni achinyamata ndimafuna ndikumemeni kuti aliyense lero amene abwera kunena kuti tikulembani ntchito ulembani mumfunse kuti asidede atuuza kuti kuli localization policy ndifaa chani ku immigration akuyang'anira anthu anzika zina kumakhala mdziko muno mopanda mapepala ndi kumagwira ntchito. Ndinene pano kuti kumalawi kunoko middle management middle class is no longer in the hands of indigenous Malawians. It is in the hands of those people amene are closely related to my owners of my institutions. Amene afuna kususana nafe apite padakale panopa. Kampani iliyonse imene mwini wake ndi wakunja kandi wa ku China kandi wa ku Egypt kandi wa ku Lebanon kandi wa ku India kandi wa ku Pakistan mukafuse mukapeza kuti human resource manager wa amwenye alipo andizafika unotete amwenye wakumapasidwa food allowance. Chowawa nchonena kuti anthu amene kugwira ntchito amakhala inu ndi ine aku immigration akudziwa ndalinakale kuti tinalemba kalata mfebruary kwalembera akalumo akapita mene chamba kangutenga ku ndalama ndikumalekerera ndiyeno olotiphunzire motani otukhale mokwasire motani ndife alendo mziko mwathu muno mukapeza kuti malo kampani yabwino kwambiri akuza kuti talemba anthu 4000 5000 pa 5000 epo amalawi onse ndi amene akusesa ndi amene akukankha zinthuko mukapeza munthu wachokera ku dziko lakunja alibe pepala koma akukonza matayala. Munthu wachokera dziko lakunja akuthira mafuta mmagalimoto asogolera athu pano ndalinakale kuti amumba akuziziwa zimenezi adimba akuziziwa zimenezi achakwera akuziziwa zimenezi. There's nothing new. Akalumu amene ali director general immigration akuziziwa ndalinakale kuti kalata umboni ulipo hapa ku credible uko ndinapa samaina 6 kuti kuli anthu akumayenda panjinga makagulisa ndudu za foja. Kunapita anthu mene koko malo moti akatenge anthu aje maforeigners aje anakachosa munthu ntchito amene anapezeka ndi nambala yanga pomuganizira kuti ati watipasa uthenga. So achinyamata tikamaka vota ulendo uno tisavote zinokufuna kuwasangalatsa anthu komanso tikavota titeteze voti. Ndinene pano kuti pala anthu ena kuzungulira m'manyumbamo kumatenga ma ID kumatani ola kwase ndalama akunama movotera mwe mkakhala munoka aliyense akapange chisankho pa zimene akuziona andi tikavotera anthuwa zonse zimene alonjeze kuyambira siku loyambirira pa 17 pa 18 tiyambe kuafusa mziko muno chibwana chachuluka
we cannot proceed like this. This is the only place we go home. So anthu ife tinafasa kwambiri amalawi kudeka kumene kutani kuchepe akanakhala kuti ife tilibe mphamvu sibwezedwa sakugona tulo kumazungulira mmakukamo akufuna voti yanu ndiye tiyipase voti ija mphamvu zenizeni mphamvu zake tikavota tikateteze voti pasakhale kuti voti yabedwa kapena wina asokoneza ayi andi ndichenjeze pano kuti wina aliyense amene akuganiza kuti asokoneza zofuna za anthu walemba m'manzi amalawi akonzeka ndipo mukazavota muzakhalenso ndi cheru kuteteza voti yanu anthu aja akasankhidwa apange zimene tagwirizana ulendo woyamba ndi ma presidential debate zonse zimene apange mene tizipange record, we should put it on record. Unless we make these guys uncomfortable, we have lost the plot. Ndikanakonda ndikanayankhula siku lonse koma mundivomereza tabweresa ma contentious issues amene akufuna kususana nafe abwere, we are ready. Sitinabwere pano kuti tinyoze munthu ndengati wina wake wamva kuti wanyozeka si cholinga chathu. We don't come here with an intention to demean anyone. Mwina subconsciously mwasoka wina wake wamva kuti pena pake wanyozedwa si cholinga. Ife tikulirira Malawi kuti kuziko kuno kuli vuto la malo, kuziko kuno constitution yathu yaunjika mphamvu zambiri mwa munthu mmodzi president pamene mphamvu zamazigwisa ntchito molakwika. Tikulira kunena kuti pokapoka ngati inspector general asankhidwa ndi president amalawi apitira kuvutika, ngati ACB isankhidwa director asankhidwa ndi president katangale satha, ngati mkulu woyimira boma pa milandu asankhidwa ndi president ndifake mbangu dabwa kuti mulandu uja wathesedwa, milandu ikuthesedwa ya anthu andalama okhaokha. Komanso nkhani ya sugar nikuthekera posintha chuma chathu ngati Mauritius ndifa chani asogoleri athu sakwamba nkhani ya sugar zikomo kwambiri. Tilekere pamenepo, tinayamba ndi pemphero, mundilole kuti tiseke ndi pemphero, koma kwa amene mangopezeta zokambira zili pakati musakesake press briefing mene muimvere. Zikomo kwambiri. Seke masot pemphere tukuyamikani Yehova okhala kumwamba ndo olamulira dziko lonse lapansi. Tikuthokoza Atate chifukwa choti tinakupemphani kuti mukhale nafe. Tikuyamikira taona ukulu wanu, takhala nanu mpaka patamaliza nanu. Mukalemekezeke chifukwa cha ichi. Mudzina ndi mwazi wa mwana Yesu Kristu ife tapemphera. Amen. Ya pemphero limenelo ndithu kukwangulanso zimene bungwe la SIDET linakonza kuno ku Crown Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani yayikulu ndiyo khudzana ndi chisankho cha pa 16 September kuti pali mavuto amene anthu akumana nawo, ndipo atsogoleri kuti ali kugulitsanso mfundo zosiyanasiyana ndi amapempha anthu kuti ayi apititse ndithu makamaka aganizire za zitukuko zimene akufuna, akambapo nkhani za malo, akambapo nkhani za mwina vuto la zachuma komanso mwina ndithu zambiri. Amatsogolera mwambo uwu ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la SIDET. Ine ndi Franklin Mtambalika, ndipo malo mwazanga onse kuno tikubwezereseni ku nyumba yathu ya mphepo amene ndithu matitsatira pa Zodiac online tikuthokozeni, komanso amene mamvera pa Zodiac radio yayi makoma nonse kumeneko. Tikubwezereseni ku nyumba yathu ya mphepo area 47 sector 5.